Շատ լաւ, այսօր երկու կարճ նիւթեր են նորէն, մէկը կարճ, միւսը քիչ մը աւելի երկայն, բայց երկուքն ալ բաժանական, divisive նիւթեր են, որ շատեր, այսօր շատ եկեղեցիներ կը բաժնուին աս նիւթերուն շուրջ, որովհետեւ ամէն բան ընդունելի է եկեղեցիներուն, եւ երբ որ աս նիւթերը մէջտեղ կու գան, եւ կարգ մը մարդիկ, որ Աստուծոյ խօսքը այնքան լաւ չեն սերտած, պարզապէս կ'ուզեն, ըսեմ, հանդուրժողական ըլլալ ամէնուն, առանց մտածելու, որ բան մը մեղք է, կը սկսին ըսել, որ այս բաները օքէյ են։ Առաջինը վիժումն է, երկրորդը միասեռականութիւնը, եւ այս երկու նիւթերը այսօր պիտի ծեծենք եւ տեսնենք, թէ Սուրբ Գիրքը ինչ կ'ըսէ։ Մեր գաղափարները կարեւոր չեն, ամենակարեւորը Աստուծոյ խօսքն է, որ ինչ կ'ըսէ այս երկու շուրջերուն շուրջ։ Առաջին պիտի խօսինք վիժումի մասին, abortion, որ կը նշանակէ անոնք, որոնք չեն փափաքիր իրենց յղութիւնը վերջակէտին հասնի, կը կեցնեն իրենց յղութիւնը, եւ կեցնելը կ'ըլլայ պարզապէս այդ մանուկը, որ մօրը որովայնին մէջն է, մեռցնելով։ Եւ ան ալ պարզ մեռցնել չէ, չարչարանքով, մորթելով ըսեմ, որ մէկը չի խորհիր եւ չեմ գիտեր ինչպէս մարդիկ կրնան այդպիսի բան մը ընել, մանաւանդ բժիշկները, որ իրենք իրենց երդումի մէջ, բժիշկ ըլլալէն առաջ երդում կ'ընեն, որ մէկու մը վնաս պիտի չհասցնեն։ Բայց հարցը կը ծագի այստեղէն, որ արդեօք մանուկը, որ մօրը որովայնի մէջն է, կեանք ունի թէ չունի, մարդ է թէ ոչ։ Եւ այս անձիկը, որ կ'ըսեն թէ վիժումը օքէյ է, վնաս չունի, կ'ըսեն թէ երբ որ embryon, հայերէն բառերը նայեցայ, բայց ոչ մէկ ինծի բան մը ըսաւ, ըսեմ պարզապէս, եթէ մէկը պիտի հասկնայ հայերէնով, սամ, սերմի նախասամ կամ fetus-ը, մումիացած պտուղ, որ անշուշտ cell-երն են, որ արու եւ էգի cell-երը որ միանան, մարմին մը մէջտեղ կու գայ եւ այդ պզտիկին մարմինը յառաջ կու գայ եւ fetus ըսուածը կամ թէ embryon առաջին քայլերն են եւ անտեղէն պզտիկը կ'աճի, կը մեծնայ եւ մարմին կը ստանայ։ Եւ անոնք, որոնք կ'ըսեն թէ fetus կամ embryon պարզապէս բջիջներ են, cell-եր են մօրը մարմնին մէջ, եւ կ'ըսեն թէ ատիկա մօրը մարմինին մաս կը կազմէ, ինչպէս որ թոնսիլները, երբ որ թոնսիլը կը կտրեն, մարմինին մէկ մասն է որ կը կտրեն, իրենք այնպէս կ'ընդունին, որ այդ մանուկը, որ մօրը որովայնի մէջ է, որ կեանք ունի, կ'ըսեն թէ cell-եր են եւ ոչ մէկ վնաս ունի, երբ որ այդ մանուկը կը մեռցնեն եւ վիժում կ'ընեն։ Եւ ասիկա, անշուշտ, մենք շատ լաւ գիտենք, որ Սուրբ Գիրքը բոլորովին հակառակ է ասոր, եւ մի քանի համարներով ձեզի պիտի բացատրեմ, թէ ինչ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը եւ ինչու համար ասիկա մարդասպանութիւն է, մարդասպանութիւն։ Առաջին դարձնենք Սաղմոս, Սաղմոս 139:13-էն 16։ Կ'ըսէ. «Վասն զի դուն ստեղծեցիր իմ երիկամունքներս ու իմ մօրս որովայնին մէջ դուն զիս ծածկեցիր, կը գոհանամ քեզմէ, որ ահաւոր ու զարմանալի կերպով ստեղծուեցայ, քու գործերդ զարմանալի են ու իմ անձս աղէկ գիտէ։ Իմ գոյութիւնս չծածկուեցաւ քեզմէ, երբ գաղտուկ տեղը շինուեցայ, երկրի խորութիւններուն մէջ ճարտարութեամբ կազմուեցայ։ Քու աչքերդ իմ անկատար կազմուածքս տեսան ու անդամներուս բոլորը քու գրքիդ մէջ գրուած էին, որոնք ժամանակին պիտի կազմուէին, երբ դեռ անոնցմէ մէկը չկար»։ Այս համարները շատ շատ խօսին Դաւիթի այս գրածէն, որ Դաւիթ կ'ըսէ, Դաւիթ կ'ըսէ, ինքը կեանք ունէր այդ վայրկեանէն, որ իր մօրը որովայնի մէջ յղացաւ, մայրը յղացաւ զինքը։ Եւ բացատրութիւնը շատ յստակ է, կ'ըսէ. «Դուն զիս ծածկեցիր մօրս որովայնի մէջ», կ'ըսէ, «զարմանալի կերպով ստեղծուեցայ, քու գործերդ զարմանալի են, իմ անձս աղէկ գիտէ», կ'ըսէ, «գոյութիւնս չծածկուեցաւ քեզմէ, գաղտնուկ տեղը շինուեցայ»։ Գոյութեան մասին կը խօսի անտեղը։ Գոյութիւն ունէր Դաւիթը, կ'ըսէ, իր embryon կամ fetus-ը գոյութիւն ունէր առաջին վայրկեանէն, կեանք կար մէջը։ Եւ այն բան, որ կեանք ունի, երբ այդ կեանքը կ'առնուի, ատիկա շատ յստակ է, որ սպանութիւն կը դառնայ։ Կարդանք Սաղմոս 51:5։ Կ'ըսէ. «Ահա ես անօրէնութիւնով ծնայ ու իմ մայրս մեղքով յղացաւ զիս»։ Հոս Դաւիթ կը խօսի իր մեղաւոր ըլլալու մասին, թէ արդէն իր մօրը որովայնէն ինքը մեղքով յղացուած էր։ Եւ ասի նորէն մեզի կը բացատրէ, թէ ինքը տակաւին մօրը որովայնի մէջ արդէն կեանքը կար իր վրայ եւ այդ մեղաւոր բնութիւնն ալ ստացաւ իր մօրմէն, երբ որ մայրը զինքը յղացաւ։ Երեմիա 1:5-ը կ'ըսէ. «Քեզ որովայնի մէջ չստեղծած քեզ գիտցայ, դուն քու մօրդ արգանդէն չելած քեզ սրբեցի, քեզ ազգերուն մարգարէ ըրի»։ Աստուած հոս Երեմիայի յստակ կ'ըսէ, թէ արդէն չի ծնած, մօրը որովայնի մէջ իրեն գիտէր եւ անձ մըն էր Երեմիա, եւ ոչ թէ սալերու, բջիջներու հաւաքածոյ մը։ Ղուկաս 1:44-ի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Վասն զի ահա երբ քու բարեւիդ ձայնը ականջիս հասաւ, մանուկը որովայնիս մէջ խաղաց իր ուրախութենէն»։ Աս ինչի՞ մասին կը խօսի։ Կը խօսի Եղիսաբէթի մասին, Մարիամին cousin-ը, որ յղի էր Յովհաննէս Մկրտիչին հետ, եւ Մարիամն ալ յղի էր Յիսուսով։ Երբ որ Մարիամ գնաց Եղիսաբէթին այցելելու, կ'ըսէ Եղիսաբէթը. «Մանուկը իմ որովայնիս մէջ ուրախութենէն խաղաց», կ'ըսէ, ցատկեց։ Եւ ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, որ ասկէ աւելի յստակ բացատրութիւն չկայ, յղութեան ժամանակ մանուկը ողջ է, անձ մըն է, նոյնիսկ զգացումներ ունի, ուրախութենէն կը ցատկի, եւ ուրիշ օրինակ մըն ալ Հին Կտակարանի մէջ, Ծննդոցի մէջ կը կարդանք Ռեբեկայի պատմութիւնը, երբ Իսահակով, ներողութիւն, Յակոբին եւ Եսաւին յղի էր, զոյգ էին, եւ կ'ըսէ. «Եւ տղաքները անոր արգանդի մէջ կը կռուէին։ Ու ըսաւ. "Եթէ այսպէս է, ինչո՞ւ եղաւ ինծի ասիկա"։ Եւ Տէրոջը հարցնելու գնաց, եւ Տէրը ըսաւ անոր. "Երկու ազգ կան արգանդիդ մէջ, եւ քու որովայնէդ երկու ժողովուրդ պիտի զատուի, ու ժողովուրդին մէկը միւսէն զօրաւոր պիտի ըլլայ, եւ մեծը պիտի ծառայէ պզտիկին"։ Կ'ըսէ, որովայնի մէջ իրարու հետ կը կռուէին։ Ասկէ լաւ բացատրութիւն չի կրնար ըլլալ նորէն, որ մանուկ մը իր մօր որովայնի մէջ ողջ է եւ embryon եւ fetus-ը, որ երկու այլեւս այդ անձ մը կը կազմեն, զատ, մօրմէն զատ սրտի տրոփում ունին եւ զատ մտքի ալիքներ ունին, եւ նոյն ատեն, երբ որ այս embryon կը կազմուի, մանուկը ճերմակ եւ կարմիր սալերը, բջիջները ինք իր մարմինի մէջ իր անձին համար կը սկսի արտադրել։ Եւ բժշկական գիտութիւնը ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, որ ճշմարիտ է, եւ անոնք, որոնք յղի էին, վստահ եմ կը յիշէք, երբ որ առաջին անգամ գացիք բժիշկին քով եւ բժիշկը ձեզի մանուկին ձայնին սիրտը մտիկ ընել տուաւ, ինչպէս տրոփումները շատ յստակ էին, որ մարդ մը կայ, որովայնի մէջ անձ մը կայ, եւ սէլերու հաւաքածոյ չեն ասոնք։ Եւ ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, որ մանուկը այդ վայրկեանէն, որ մայրը կը յղանայ, անձ մըն է, եւ ով որ այդ անձը կը մեռցնէ, մարդասպան է, եւ վիժումը սխալ է։ Անոնք, որոնք անցեալին առանց գիտնալու ըրած են, կրնաք Աստուծմէ ներողութիւն խնդրել եւ Տէրը կը ներէ։ Իսկ անոնք, որոնք ապագային վիճակի մը առջեւ գտնուին, որ ընտրութիւն պիտի ունենան այս մէկը ընելու, վստահ եղէք, որ մեծ սխալ մը պիտի ընէք եւ Աստուծոյ հաշիւ պիտի տաք։ Ես կը յիշեմ, երբ որ մենք Դալարին, Լուսին յղի էր, առաջին անգամ որ գացինք բժիշկին, քանի որ 25 անցած էինք, ըսաւ որ ասինչ, ասինչ քննութիւններ պէտք է ըլլան, ըսինք շատ աղէկ։ Յետոյ ըսինք ի՞նչ պիտի ըլլայ այդ քննութիւնները ընենէ։ Ըսաւ որ, well, եթէ քննութիւնները ընէք եւ անորմալ բան մը ըլլայ, կրնաք յղութիւնը վերջացնել։ Ըսինք ներողամիտ կը գտնուիս, շատ լաւ ծախող ես, բայց սխալ մարդոց սխալ բան կը ծախես։ Եւ քալեցինք դուրս ելանք, որովհետեւ այսօր այս վիժումի բիզնեսը մեծ, աշխարհի ամէն կողմը մեծ բիզնես եղած է, դարձած է, եւ մարդիկ, ինչպէս այս թրենզի հարցը հիմա, որ իրենց եկամուտ կը բերէ բժիշկներուն, հակառակ որ պէտք է ըսեմ, բժիշկները, երբ որ բժշկութեան պիտի սկսին, երդում կ'առնեն ըսելով, որ ոչ մէկ մարդու վնաս պիտի հասցնեն, եւ երբ որ կը հասնի վիժումի, ատիկա կը մոռնան, եւ անշուշտ պատճառ, ինչպէս որ ըսի, իրենք կ'ըսեն թէ էմբրիոն մարդ չէ, մինչեւ որ չի ծնի, մարդ չէ, բայց Սուրբ Գիրքը մեզի շատ յստակ կ'ըսէ, որ առաջին վայրկեանէն որ շունչ կ'առնէ, կը յղանայ մայրը մանուկ մը, ատիկա արդէն անձ մըն է։ Յաջորդ նիւթերնիս այսօրուայ միասեռականութեան հետ կապուած է, եւ աս ալ այսօր մեծ հարցեր կը ծագեցնէ եկեղեցիներու մէջ, որովհետեւ ճշմարտութիւնը չի բացատրուիր եկեղեցիներու մէջ, եւ եկեղեցիներ այսօր երթալէն կ'երթան ազատամտութեան եւ կը կոչեն alternate lifestyles, alternate lifestyles, փոփոխակի ապրելակերպ։ Եւ այս փոփոխակի ապրելակերպը, alternate lifestyle-ը այսօր բացօրէն կը յայտարարուի ամէն տեղ, եթէ շօ մը դիտես, անպայման մէջը աս նիւթը կը բացուի, ատոր համար դիտուելիք շօ չի կայ այս օրերս թելեվիզիոնին վրայ, եւ մարդոց կ'ուզեն համոզել, որ այս ապրելակերպը օքէյ է, եւ Աստուծոյ խօսքը անշուշտ կ'ըսէ ոչ, բայց մարդիկ կ'ուզեն իրենց ականջները դարձնել Աստուծոյ խօսքէն, Աստուծոյ ճշմարտութենէն եւ բացայայտօրէն այս մեղքի մէջ կը շարունակեն եւ այսօր կ'ուզեն, որ ընդունուի իրենց կեանքի ձեւը եւ կ'ուզեն, որ իրենց կեանքի ձեւը ուրիշներն ալ սորվին, դպրոցներու մէջ պզտիկներուն սորվեցնեն եւ ոչ թէ իրենք մեղքի մէջ կ'ուզեն ապրիլ, այլ կ'ուզեն իրենց մեղքի ապրելակերպը ամէնուն տարածել։ Եւ ասիկա կը ցաւիմ ըսելու, որ մեծ վնասներ կը բերէ աշխարհի, երբ աշխարհ այսպիսի բաներով կը զբաղի եւ ասոնցմով յառաջ կ'երթայ։ Եւ անշուշտ գիտենք, թէ վերջաւորութիւնը ինչպէս կը վերջանայ, որովհետեւ Սուրբ Գիրքի մէջ շատ լաւ օրինակ մը ունինք Սոդոմի մասին, եւ մի քանի համարներ կ'ուզեմ տալ ձեզի, որ հասկնաք։ Առաջին համարը Երրորդ Թագաւորաց 14:24 կ'ըսէ. «Ու երկրի մէջ սոդոմական մեղք գործողներ ալ կային, որոնք Տէրոջը Իսրայէլի որդիներուն առջեւէն վռնտած ազգերուն բոլոր գարշելի բաներուն նման կ'ընէին»։ Երկրորդ համարը 15:12 կ'ըսէ. «Սոդոմական մեղք գործողները երկրէն վերցուց ու իր հայրերուն շինած բոլոր կուռքերը բնաջինջ ըրաւ։ Երրորդ Թագաւորաց 22:46 կ'ըսէ. «Յովսափատին մնացորդ պատմութիւնը եւ անոր ըրած քաջութիւնն ու պատերազմները ահա Յուդայի թագաւորներուն յիշատակներու գրքին մէջ գրուած են։ Անիկա իր հօրը Ասային ժամանակէն մնացած սոդոմական մեղք գործողները երկրէն բնաջինջ ըրաւ»։ Եւ վերջին համարը Չորրորդ Թագաւորաց 23:7 կ'ըսէ. «Տէրոջը տանը մէջ գտնուող սոդոմական մեղք գործողներուն տուները փլցուց»։ Եւ ամէնն ալ այս համարները Իսրայէլի ժողովուրդին պատմութենէն են տարբեր ժամանակներու մէջ, մէկ բառ կը կրկնուի հոն՝ սոդոմական մեղքը։ Արդեօք ի՞նչ էր աս սոդոմական մեղքը։ Եւ Ծննդոց 18:20-ի մէջ կ'ըսէ. «Եւ Տէրը ըսաւ. որովհետեւ Սոդոմի ու Գոմորի աղաղակը շատցաւ եւ անոնց մեղքը խիստ ծանրացաւ»։ Հոստեղը Սոդոմի մեղքի մասին կը խօսի եւ Ծննդոց 19:4-5-ի մէջ կ'ըսէ, կը բացատրէ ինչ էր այս սոդոմական մեղքը, կ'ըսէ. «Բայց անոնց պառկելէն առաջ քաղաքին մարդիկը, այսինքն սոդոմացիները, երիտասարդներէն մինչեւ ծերերը, ամէն կողմէն բոլոր ժողովուրդը տունը շրջապատեցին եւ Ղովտը կանչեցին ու անոր ըսին. Ո՞ւր են այն մարդիկը, որոնք այս գիշեր քեզի եկան, զանոնք դուրս հանէ մեզի, որ գիտնանք զանոնք»։ Ասիկա այն անձիկն էին, որ Ղովտի այցելութեան եկած էին գիշերը, բայց Սոդոմի ժողովուրդը, կ'ըսէ, հաւաքուեցան, շրջապատեցին Ղովտի տունը, կ'ըսէ, գիշերը, ըսելով որ անոնց դուրս հանէ, որպէսզի անոնց ճանչնանք, գիտնանք։ Անշուշտ գիտնանք բառը հոստեղը ըսել չէ, որ իրենց հետ ժամանակ անցնենք, տեսնենք ով են, ինչ են, չար մտքով էր ասոնք, ասոնք միասեռականներ էին եւ կ'ուզէին, որ այդ հիւրերուն հետ յարաբերութիւն ունենան։ Եւ ասոր մասին շատ յստակ կ'ըսէ Ղեւտացւոց 18:22-ի մէջ, Ղեւտացւոց, ներողութիւն, յա, Ղեւտացւոց 18:22-ի մէջ կ'ըսէ. «Եւ արուի հետ կնոջ հետ պառկելու պէս մի պառկիր, պղծութիւն է այդ»։ Սուրբ Գիրքը շատ յստակ կ'ըսէ, որ միասեռականութիւնը պղծութիւն է, Աստուած կ'ատէ ատիկա։ Ղեւտացւոց 20:13-ն ալ կ'ըսէ. «Եւ եթէ մարդ մը իր կնոջ հետ պառկելու պէս արուի հետ պառկի, երկուքն ալ պղծութիւն ըրին, անշուշտ պէտք է մեռցուին, անոնց արիւնը իրենց վրայ ըլլայ»։ Կը տեսնենք աստեղը, որ այս մեղքը կատարողներուն վերջը պէտք է մահ ըլլար, պատիժը մահ էր։ Եւ Ղեւտացւոց 18:22-էն 24 կ'ըսէ. «Եւ արուի հետ կնոջ հետ պառկելու պէս մի պառկիր, պղծութիւն է այդ, բնաւ անասունի մը հետ մի զուգաւորիր, անոր հետ պղծուելու, ու բնաւ կին մը անասունի առջեւ չկայնի անոր հետ զուգաւորուելու, գարշութիւն է այդ, ասոնցմէ որեւէ մէկով բնաւ մի պղծուիք, վասն զի ասոնցմով պղծուեցան այն ազգերը, որոնք ձեր առջեւէն պիտի վռնտեմ»։ Աս կ'ըսէ գարշութիւն է, պղծութիւն, մի պղծուիք կ'ըսէ ասով, աս տեսակ բաներով, եւ Աստուած կ'ատէ այս բոլորը, ատոր համար է, որ այդ բոլոր ազգերը, որ Քանանու երկրի մէջ կը գտնուէին, Աստուած Իսրայէլի ժողովուրդին ըսաւ, որ բնաջնջեցէք անոնց, եւ այսօր մարդիկ կ'ըսեն, ինչպէ՞ս Աստուած կրնայ մարդոց այդպէս բնաջնջել տալ, եւ պատասխանը կու գայ այս հարցի մէջ, որ որքան ատելի, որքան գարշութիւնով լեցուն մեղք մըն է ասիկա, որ Աստուած կ'ատէ, եւ մարդոց Աստուած առիթ տուաւ, որպէսզի այս մեղքերէն դառնան, բայց երբ որ չդարձան, Աստուած ուզեց, որ այս ժողովուրդները բնաջինջ ըլլան։ Անկէ վերջը Հռոմայեցիս 16, ներողութիւն, Հռոմայեցիս 1:26-էն 27 եւ 32 նորէն կը խօսի այս մեղքերու մասին, որ ինչ կը պատահի, երբ որ մէկը այս մեղքերու մէջ կ'իյնայ, կ'ըսէ. «Անոր համար Աստուած զանոնք անարգ կրքերու մատնեց, իրենց էգերն անգամ բնական պէտքը բնութեան դէմ եղող պէտքի փոխեցին։ Նոյնպէս ալ արուները կնոջ բնական պէտքը թողուցած, իրենց ցանկութիւնովը իրարու հետ վարուեցան։ Արուները արուներու հետ խայտառակութիւն կը գործէին եւ իրենց մոլութեանը վայելած հատուցումը իրենց վրայ կ'ընդունէին։ Անոնք գիտնալով հանդերձ Աստուծոյ դատաստանը, թէ անոնք, որ այսպիսի բաներ կ'ընեն, մահուան արժանի են, ոչ միայն այն բաները կ'ընեն, հապա ընողներուն ալ հաւանութիւն կու տան»։ Այստեղ կարեւոր բան մը, նախքան բացատրելս համարը, վերջին նախադասութիւնը ուշադրութիւն ըրէք, կ'ըսէ, ո՞վ է յանցաւորը, ոչ թէ միայն անոնք, որ կ'ընեն, կ'ըսէ, հապա ընողներուն հաւանութիւն կու տան։ Եւ այսօր ի՞նչ է միասեռականներուն ամենամեծ արշաւը, որ մարդիկ ընդունին իրենց ապրելակերպը եւ հաւանութիւն տան իրենց ըրածին, եւ եկեղեցիներն ալ այսօր իբր թէ իրենք հանդուրժողական են ըսելով, կը համոզուին այս սուտերուն եւ միտքերուն, եւ իրենք ալ մասնակից կ'ըլլան ձեւով մը այս մեղքին, որ Աստուած կ'ըսէ գարշելի է, պղծութիւն է։ Եւ չենք կրնար, սիրելիներ, մենք որեւէ մէկ կերպով հանդուրժել այսպիսի բան մը։ Կը սիրենք միասեռականներուն, կ'ուզենք, որ փոխուին, կ'ուզենք, որ փրկուին, բայց իրենց ապրելակերպը ոչ կրնանք հաստատել, ոչ ալ կրնանք ընդունիլ։ Եւ ի՞նչ կը պատահի, հոստեղ կ'ըսէ, իրենց վարձքը կ'ընդունին, իրենց վրայ իրենց վարձքը կ'ընդունին։ Անշուշտ, վարձքը ընդունելուն մասը այն է, որ իրենց այս կիրքերէն իրենք հիւանդութիւններ կը ստանան, AIDS-ը անոնցմէ մէկն է։ Եւ այսպիսի մեղքեր իրենց հետեւանքներ ունին։ Եւ մենք կը տեսնենք, որ բոլորն ալ մեղքին վարձքը, ինչպէս Հռոմայեցիս 6:23-ը կ'ըսէ, բայց քանզի մեղքին վարձքը մահ է, բայց Աստուծոյ ձրի պարգեւը յաւիտենական կեանք մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով։ Մեղքը իր հետեւանք ունի եւ չի կրնար առանց հետեւանքի մէկը փախչիլ մեղքէն։ Եւ այս պարագային AIDS-ը, որ մէջտեղ կայ, միասեռականները ընդհանրապէս այս հիւանդութիւնով կը տարուին եւ մահացու մեղք մըն է։ Այսօր, հակառակ որ առաջքը առած են բաւական, բայց հետեւանք մըն է եւ մեղքին հետեւանքն է։ Անկէ վերջը կը խօսինք, Առաջին Կորինթացիսի մէջ Պօղոս առաքեալ Կորինթացիներուն կը գրէ, 6-րդ գլխուն 9-էն 11 համարներու մէջ կ'ըսէ. «Չէ՞ք գիտեր թէ անիրաւները Աստուծոյ արքայութիւնը պիտի չժառանգեն։ Մի՛ խաբուիք, ոչ պոռնիկները, ոչ կռապաշտները, ոչ շնացողները, ոչ իգացեալները, ոչ արուագէտները», lesbians and gays, homosexuals, երկուքը ատ է, իգացեալ, արու եւ էգ, երկու կողմէն, ոչ գողերը, ոչ ագահները, ոչ գինովները, ոչ նախատողները ու ոչ յափշտակողները Աստուծոյ թագաւորութիւնը պիտի ժառանգեն։ Եւ դուք մէկ քանիներդ այնպիսիներ էիք, բայց լուացուեցաք, բայց սրբուեցաք, բայց արդարացաք Տէր Յիսուսին անունովը ու մեր Աստուծոյն հոգիովը։ Հոստեղը հետաքրքրական բաներ կը խօսի Պօղոս առաքեալը, կ'ըսէ, այս բաները ընողները, կ'ըսէ, երկինք գործ չունին, պիտի երկինք, Աստուծոյ թագաւորութիւնը պիտի չժառանգեն։ Բայց 11-րդ համարի մէջ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Ձեզմէ ոմանք այդպէս էին»։ Այսինքն, եկեղեցիին անդամներէն կային, որ բան էին, այսպիսի միասեռական բաներով տարուած էին, բայց դարձան եւ միասեռականութենէն ազատեցան։ Եւ ասիկա կը նշանակէ, թէ անոնք, որ այսպիսի բաներով տարուած են, ազատելու միջոց ունին։ Ինչպէս մեղաւորներ մեղքէ կ'ազատին, աս մեղքն ալ որ կը գործեն միասեռականներ եւ իգացեալներ, անոնք ալ կրնան անկէ ազատիլ իրենց մեղքերը խոստովանելով եւ մաքրուելով իրենց մեղքերէն Տէր Յիսուսի անունովը ու մեր Աստուծոյն Հոգիովը։ Հիմա մէկը պիտի ըսէ, թէ հապա ի՞նչ կ'ըսես անոնց մասին, որ ծնունդէն այդպէս են։ Եւ ձեզի պիտի ըսեմ, Աստուծոյ խօսքը անոր մասին ալ կը խօսի, Մատթէոս 19:12 մէջ կ'ըսէ. «Վասն զի կան ներքինիներ, որոնք իրենց մօրը որովայնէն այնպէս ծնան, եւ կան ներքինիներ, որոնք մարդոցմէ ներքինի եղան, եւ կան ներքինիներ, որոնք ինքզինքնին ներքինի ըրին երկինքի թագաւորութեան համար։ Ով որ կրնայ տանիլ, թող տանի»։ Այս ներքինիներու մասին որ կը խօսի, անոնք են, որ իրենք, բան, հակառակ սեռին դիմաց քաշողական բան չունին, այսինքն չեն կրնար սիրել, ըսենք, մարդ են, կնկայ փափաք չունին, այդպիսի մարդիկ կան, բայց ըսել չէ թէ միասեռականութեան մէջ պիտի իյնան, միասեռականութիւն պէտք է ընեն։ Կ'ըսէ, ան որ ներքինի է, կ'ըսէ, այդպէս ծնած է, թող այդպէս մնայ, կ'ըսէ, եթէ կրնայ տանիլ, եւ այդ մեղքի մէջը չիյնայ։ Եւ ասիկա ըսել չէ թէ Աստուած մարդոց միասեռական կը ստեղծէ, եւ ի ծնէ բան մըն է ասիկա, ինչպէս այսօր, երբ որ խօսիս միասեռականի մը հետ, կ'ըսէ՝ «Ես այսպէս ծնած եմ»։ Եւ իրականութիւնը այն է, որ իրենք կրնան այդ փափաքը չունենալ դիմացի, հակառակ սեքսին հետ, սեռին հետ փափաք անոնց սիրել, բայց ըսել չէ թէ միասեռական պէտք է ըլլան, նոյն սեռին հետ յարաբերութիւն ունենան։ Անիկա Աստուած կ'ատէ։ Եւ եթէ կ'ուզէք գիտնալ ինչպէս կը պատահի, որ մէկը այդ փափաքը չունենար, կրնամ ըսել, որ մեղքը որ աշխարհ մտաւ, Աստուծոյ կատարեալ ստեղծագործութիւնը որ խանգարուեցաւ, մեղքին հետեւանքն էր ատիկա, ինչպէս ուրիշ հիւանդութիւններ, որ ժառանգական կու գան սերունդէ սերունդ, այս մէկն ալ կրնայ այդպիսի ձեւով շարունակուիլ կամ գալ, բայց ըսել չէ թէ միասեռականութիւն եւ, ինչ կ'ըսէր, կռապաշտներ, իգացեալներ պէտք է ըլլան, որովհետեւ ատիկա մեղք է եւ Աստուած կ'ատէ։ Այստեղը պիտի կենամ եւ Տէրը կամի, յաջորդ անգամին տարբեր նիւթեր պիտի անցնենք, բայց այս կարճ նիւթերէն այսքան այս անգամին համար, եւ ուրիշ նիւթեր պիտի անցնենք, անկէ վերջ ուրիշ կարճ նիւթեր ալ ունիմ, ետ կը վերադառնանք ուրիշ ատեն, որովհետեւ գիտեմ որ հարցումներ կան ասոնց մասին եւ կ'ուզէի համարները ձեզի տալ, որպէսզի յստակ ըլլայ ամէնուս համար, թէ Տէրը ինչ կ'ըսէ վիժումի եւ միասեռականութեան մասին, եւ Տէրը կ'ատէ երկուքն ալ, եւ հաւատացեալը անկարելի է որ ասոր հանդուրժէ եւ կամ հաստատէ այսպիսի ապրելակերպներ կամ գործքեր։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։